stayed alone the entire time and fight and be confused. It was a sadhu seminar. The goal was to cause friction, confuse people. So it has nothing to do with it. We're on now. Oh my God, did I just tell this to the world? Acabo de decirle esto al mundo. Yeah. Sí. Stuff to people and they say yes and no and then just reject everyone. It's fantastic. Y es fantástico. Gracias, bonita. I just used it in my ego. En mi ego lo rechazo. In my ego, immediately. En mi ego inmediatamente tomé el vaso. The great majority of me, la gran mayoría de a mí, soft but clear gratitude suave pero una for the glass of wine, por una copa de vino, and a wave, y una oleada, trying to hide from my consciousness. Esconder de mi Of course, the inferior being supuesto, brings me the wine. El ser inferior me trae el vino. So quick, tan rápido, so soft, tan suave. Most people would not have seen it. La mayoría no lo hubieran visto. Of course. Por supuesto, the disciple in service to the master. El discípulo en servicio al maestro. I see it. Lo veo. I share to everyone now. Lo comparto con todos ahora. Do you understand why? ¿Entiendes el porqué? It's a class about that. I want to give an example. Sobre esto. Quiero dar un ejemplo. Exposing it. Exponerlo. I don't want you to use it. No quiero usarlo. If it was not a comfortable context, si no fuese un contexto confortable, for me to share my arrogance or my ego de mi ego with people who would not understand, con gente que no lo entendería, I would not. No lo haría. The priority is for students to understand. Es para que los estudiantes lo entendáis. But if I just had a wave of arrogance, si tengo una oleada de arrogancia, an impression of superiority, una impresión de superioridad, and you are here to learn about that process, para aprender sobre este proceso, I have to tell you. Tengo que decíroslo. To help you see, okay, this is how it's happening. Para ayudaros a dar cuenta de cómo sucede. Okay, you'll have this. Vas a tener este. Yeah, impulso. I mean, the next step is Josefina throwing lotus petals on the way. Josefina lanzando pétalos de rosa en el camino. Understand that? You have to practice, be honest with yourself. El ser honesto contigo. Because if the majority of me was just grateful for the wine I asked, por el vino que solicité, it's so easy to say, that's the only thing that just happened in me. Único que sucedió en mí. And then you don't see the ego no ves el ego working its way to the surface, buscando su camino hacia la superficie, like an anguila. Como una anguila. Right? So you want to catch it when it happens. Quieres darte cuenta cuando suceda. Not OCD. No con TOC. Okay? Not an obsessive compulsive disorder. No con el trastorno obsesivo compulsivo. Not having anxiety crisis. No teniendo una crisis de oh my God, what's my ego doing? I don't know. Mi ego ahora no lo sé. No. Enjoy life. Disfruta de la vida. Knowing at any point, sabiendo que en cualquier punto, I am going to throw some lanzar little arrogance somewhere. Un poco de arrogancia en Accept algún lugar. This is what human is about. Lo que los humanos hacen. This is what we do. Es lo que hacemos. And take charge. Y permanece a cargo. Okay? Not crazy about it. Not sin afraid. Loco, sin tener miedo. I'm so afraid to be arrogant. Tan atemorizado de ser arrogante. That's actually arrogance. Eso de hecho es arrogancia. Being afraid of it. Tener miedo de ella. Is an expression of arrogance. Es una expresión de arrogancia. Yeah, it's the mask of fear. Es la máscara del miedo. It's a self-feeding denial. Es una negación que se autoalimenta. Yeah, that. Eso. I'm afraid of being afraid. Tengo miedo de tener miedo. I'm afraid of being arrogant. Tengo miedo de ser arrogante. I mean, afraid of being arrogant. Tener miedo de ser arrogante. Sugiere that you believe. Que tú lo crees. That most of the time you're not. Que la mayoría de las veces no lo eres. I'm afraid to become arrogant. Tengo miedo de ser arrogante. What? ¿Cómo? That's right there is missing the point. Ahí estás perdiendo el punto. Yeah, then ¿Sí? You have to work on it. Tienes que trabajar en ello. Acepto that arrogance que la arrogancia is part of the ride. Es parte del camino. It's what I have to work on. Es en lo que tengo que trabajar. So you can say you're practicing humility. That's good. Puedes decir que estás practicando humildad. Eso está bien. That you're not arrogant.
That you are not. You know, oh, I'm not No soy arrogant. arrogante. I'm cultivating compassion, Estoy so I will cultivando not be compasión arrogant. para no ser arrogante. I say, oh, okay, yeah. Oh, okay. He's been in Vajra for 7 months. Give him Lleva en la time. majarría 7 meses, dale tiempo. Okay, so I'm practicing compassion Estoy practicando compasión for when I am arrogant. You know, para cuando it's sea literally arrogante. as a medicine Es como una for a medicina condition we accept we have. para una condición que aceptamos tener. I'm so arrogant, I hate myself. Soy tan arrogante, me odio. Hating yourself is arrogance. Odiarte es arrogante. Okay? Ignorance, greed, hatred. Ignorancia, avaricia, odio. The 3 poisons. Los 3 venenos. You cannot hate arrogance No puedes odiar la without arrogancia feeding arrogance. sin alimentarla. Accept arrogance. Acepta la arrogancia. Understand Entiende manifested turbulence. que es una manifestación turbulenta. We're in the world. Estamos en el mundo. I'm going to work on myself. Voy a trabajar en mí. We're good? ¿Estamos bien? All right. Bien. So now you're going to look at yourself Ahora, vas a And prestar consider the atención a ti, possibility considerar la posibilidad of walking de caminar in the centro comercial. en un shopping mall, en un centro comercial. Yeah, sorry. Alors, tu t'imagines marcher dans le centre Quiero que te commercial imagines en un centro comercial et tu contemples être Dieu. You contemplate being God. y te contemplas siendo Dios. Imagine it now. Just Imagínalo a ahora. little game in your mind. Ve en el juego en tu mente. Are you ashamed ¿Estás avergonzado or are you using it? o lo estás usando? Are you walking wanting ¿Estás others caminando queriendo que los to demás suddenly have a de repente tengan more inclined attitude towards you? una actitud más inclinadora hacia ti? Or are you ashamed that they ¿O will te da see you for vergüenza what de you que te are, vean tal y como eres, which is God? lo cual es Dios? How are you using it? ¿Cómo lo usas? Have you left a state of simplicity, ¿Has dejado un estado de simplicidad, knowing yourself as God in the shopping center, going to buy food or sabiéndote que estás en un clothing? centro comercial como Dios encarnado, comprando comida o ropa? How do you use it? ¿Cómo lo usas? For me, it's easy Para mí es sencillo to get the to get the state of simplicity. lograr el estado de simplicidad. For me, it's obvious. God is walking amongst God. Para mí es obvio, Dios está caminando entre dioses. So, I mean, I'm not abnormal being divine No because soy anormal siendo divino, if everyone is, then porque si it's todos nothing lo son, spectacular. entonces no es un espectáculo. So for me, it's not Para mí something no es algo spectacular espectacular or special o especial to be God in a shopping ser center Dios going to en un buy centro my, comercial gray or yendo blue a shirt. comprar mi camisa gris o azul. regardless of Sin if I change my mind importar tomorrow si about it. cambio mi pensamiento mañana o no. If it's not Si something no special es algo especial compared to another, comparado con los demás, then the shame entonces la of vergüenza being different de ser diferente or the desire o el to be deseo de superior, superioridad it goes out because se va we're the same. porque somos lo mismo. My work becomes deeper. My trabajo. Mi trabajo se hace más profundo, Not harder, no más duro, but more subtle. pero más sutil. The mechanics below, once you finally find La mecánica que hay simplicity, debajo cuando encuentras la simplicidad, just being there, es God. simplemente estar ahí siendo Dios, Not yet accomplished, sin estar autorrealizado, because aún, I'm human and it's porque okay, soy humano y está bien, but God. pero Dios, And you finally y find finalmente encuentras, it's just to be simple. es solo ser simple, And I mean, your energy is y tu gushing energía powerful está golden light lanzando luz dorada amongst the majority of people are filled with gray and dark entre la matter. mayoría You know? que están llenos con materia gris.
y oscura in their aura, en su aura, but it's okay. You see pero that está bien. the arrogance of it. La arrogancia de ello, You've worked on it. lo has trabajado. You see, I didn't say you resolved it. No he dicho que lo hayas You worked resuelto. on it. Trabajaste Saying en ello. arrogance is resolved is Decir que la arrogancia pretty está resuelta es arrogant. bastante arrogante. Okay? Nonetheless, Sin embargo, then it's now that I es can just be. ahora que puedo simplemente ser. How will I use it? ¿Cómo lo voy a usar? How will I want to be ¿Cómo admired by quiero ser others admirado por los demás? when my practice is to Cuando mi admire práctica others, es admirar a los demás, myself? yo mismo. You know? How are you going to use it? ¿Cómo lo vas a usar? First, Primero, you work on yourself trabajas en ti until you can hasta que be puedas simple, ser simple, not use it, no usarlo, not ashamed, no avergonzado, not greedy of attention, no avaricioso de la atención, not wanting priority over others in the line. no queriendo prioridad en la fila frente a los demás. You understand, right? It's a work. ¿Entendéis? Just Es un that trabajo, solamente is going to be eso. work. Ahí ya hay trabajo. In a few months, a few years, En unos meses, en unos años, Devavataravaham, you practice. Devavatarabham lo practica, Walking, you're just walking, Devavataravaham. caminando, Devavatar, And everything you want to use from Vishnu without paying the karma. y todo lo que quieres usar It's gotta be in your sin pagar. face, right? El karma está viniendo Nagging a tu you. cara, Ha riéndose. Can't have it, not simple. No lo Ha, puedes ha. tener, no eres simple. And then you get it. Y entonces lo entiendes. I was never meant to be greater than someone else. Nunca estaba previsto que fuese mejor que nadie. I was just so afraid not to be loved. Solo tenía tanto miedo de no ser amado, Or whatever your integration will be for you. o cualquiera que sea la integración para ti. Then you mourn. Y entonces vives el luto. You mourn being Vives loved el by luto de someone ser else. amado por alguien. Be grateful when you are loved by someone else, Permanece agradecido cuando eres amado por alguien, but you were not supposed to be loved by someone else. pero no se supone que debas de ser amado It's por just nadie. cool when it happens. Está guay cuando sucede. You are not great enough No eres lo suficientemente grandioso that someone owes you que love. alguien te debe amor. The blessing of freedom allows them to choose if they lose, La if they love you or bendición de not. la libertad les permite elegir si te aman o no. The blessings of freedom are so La bendición magnificent. de la libertad es tan magnífica. Every time someone doesn't love you, Cada vez que alguien no te ama, rejoice. disfruta. Freedom is beautiful. La belleza, la libertad es bella. Yeah. It's very nice words. Son palabras muy bonitas. See what happens when someone confirms they don't love you. Mira a ver qué sucede cuando alguien te confirme que no te ama. Then you work on it. Entonces trabajas en ello. Yeah, it is what it is, right? Es lo que es, ¿eh? Beautiful words. Palabras bonitas. Such beautiful words. Tantas palabras bonitas. You repeat it in your head before Las you go to repites en tu bed. cabeza antes de irte a dormir. Program your Te subconscious programas tu mind. subconsciente, tu mente I subconsciente. don't need to be loved No by necesito others. ser amado por los demás. And then someone on the road cuts you. Y entonces alguien en la calle te... Say, hijo de puta, de madre, te madre corta que te la parió. lengua, le pone en el culo. Which is a nice swearing that I learned from an Irish guy who barely speaks Spanish. Lo cual aprendí de uno de Irlandés. Irlanda, un irlandés, que casi no hablaba español. But it was very funny. Pero fue muy But divertido. still, see how you really don't need to be loved because you know the words. Observa que tanto no necesitas ser amado porque conoces las palabras. Yeah. When the guy in front of you is celebrating his blessings of abundance, looking for his coupons Cuando el que está delante tuyo está buscando por sus bendiciones de in his abundancia, buscando bolsas por to sus have a cupones discount at the store, para tener un descuento en la while your tienda, mom is waiting, mientras tu mamá está esperando and you know she's going to say, "You're late." y sabes que te va a decir, llegas tarde.
Because every event in life is linked by chains of causality. Porque cada evento de la vida está vinculado con You're not angry at the causalidad. guy. No estás enfadado con You're el just so chico, tired solamente estás of tan her cansado complaining de ella when you're not quejarse on time. cuando no llegas a tiempo. Yeah, I get it. Sí, lo entiendo. I get it. Chains of causality, eh? Cadenas de causalidad, ¿eh? There is going to be so many reasons Va a why haber you tantas razones hope por las que tú people esperas que la gente prefer you, te prefiera, give you superiority, te den bless superioridad, you and te love you. bendigan y te amen. You'll find so Vas many a reasons encontrar why you tantas should have razones por las que priority. tú deberías de tener prioridad. Yeah. Someone came to me earlier and said, Maha, you have changed my life. Alguien se acercó y me dijo, Maha, has cambiado mi vida. I love you so much. You have changed Te amo so tanto, much has my cambiado life. tanto mi vida. And I said, Y le dije, we changed your life very well. sí, hemos cambiado tu vida muy Because I'm bien. going to give myself credit that I'm owed as a good teacher. Porque me voy a dar el crédito que merezco como un buen profesor. But I'm not going to take credit for Pero all no the voy a good work you've done on tomarme el yourself. crédito por todo el trabajo que tú has hecho contigo. I shared my experience, then you Yo did it. comparto mi experiencia y luego tú lo hiciste. Of course, I was there Por supuesto, yo estaba ahí to give the tools, para darte las herramientas. you know, the Purusha, the Shakti. de I mean, I was Purusha, there to Shakti. influence. I Estaba know ahí para I do influenciar. some Sé work, que hago parte del trabajo, you know, in various ways. But pero if you don't work on yourself, si no trabajas en ti, it's not going to happen. no va a suceder. You'll have a week of more fun in your hearts. Vas a tener una semana de más diversión en tu corazón. Then my blessing is spent and it's over. Luego mi bendición se acabó y se acabó. Give yourself the credit for your work Date el crédito por tu trabajo before you give superiority to someone else. antes de darle superioridad a otro. We just changed scenario now. Acabamos de It cambiar. was el all scenario. about how you hope to be given priority. Todo acerca de cómo, repeat that? How you hope people will give you priority. Cómo esperas que te den prioridad a ti. Now I switch it. Ahora lo cambié. Don't hurry to give someone else priority. No tengas prisa por darle Superiority. prioridad a otro o darle superioridad a More otro. blessings. Más bendiciones. Por ejemplo. Por ejemplo. My ego just says, just shut up, don't tell him that. Mi ego está diciendo, cállate, no Let him digas treat eso. you like a fucking master. That is? You know, my ego is Mi saying, ego shut está up, diciendo, shut cállate. up. Don't tell him the cállate. trick. No les digas, no les cuentes el Let- truco. let el him love you secreto. as a great master. Deja que te amen como un gran maestro. I try harder, bro. Inténtalo más duro, amigo. It's me. Soy yo. It's not bro like No es bro, my amigo, ego como is someone else. que mi ego es otra cosa. I'm my ego. Yo soy mi ego. You do a mistake, Tú cometes un error. what my ego makes me Lo que do. mi ego me hizo hacer. Like if someone was como controlling si you to do alguien it. No, estuviese you controlándote. did the No, mistake. Tú cometiste el Take the error. risk. I am my Toma ego, tu okay? responsabilidad. Yo soy mi ego. But it's fun to Pero project es it as a third divertido person. proyectarlo en una tercera persona. But it's you, Pero eres tú. right? It's not your invisible friend. No es tu amigo invisible. It is your invisible you. Es tu tú invisible. So my ego was saying, hey, fool, no, don't fucking give them the trick. El mío estaba diciendo, no le des el truco. People will treat me with gratitude La gente me va a tratar And con respect. gratitud y respeto for the share of what I brought por lo que yo comparto, por la parte que yo comparto, and will not give me y no me va a dar their gratitude su gratitud for the work they have done. por la parte que ellos han Now I want you to realizado. look at yourself Quiero que te mires a ti and take that y responsibility. tomes la The responsabilidad. greatness that I La feel grandeza que siento results from my resulta work de on mi myself. trabajo en mí, I've done good. lo he hecho bien. As opposed to En comparación con
Now I feel God thanks to Maha and Shivagam. Ahora siento a Dios gracias a Maha y Shivagam. It kind of defeats the purpose of you Elimina el getting it. propósito de tú obtenerlo, Okay. de tú lograrlo. What you feel towards the Lo que sientes masters hacia los maestros is the es la appreciation apreciación of our involvement de in the nuestro training process. involucrarnos en el proceso de entrenamiento. Good? Bien. And of course she brought me wine when I asked Y it. por supuesto me pidió vino cuando lo pedí. She would have done it for a friend. Lo hubiera hecho por un amigo. She did it for me. Lo hizo por Knowing mí. her, she would do it for a complete Conociéndola, stranger. lo hubiese hecho por un completo extraño. You want wine? I got ¿Quieres one. vino? Voy a buscarlo. That's it. She's just like, you know, devotion is not obedience. La devoción no es obediencia. It's a form of love. Es una forma de amor. It's a non-romantic, profound love Es un profundo amor no romántico. that me and Josefina we have Eso es lo que tenemos Josefina y yo. of gratitude to one De another. gratitud del uno al otro. And if I could calculate, Y si lo pudiera calcular, if I could measure the si lo gratitude, pudiera medir, I have more gratitude for her tengo más gratitud hacia ella than her human capacity to feel gratitude for me. que su capacidad humana de sentir gratitud hacia mí. She is there Ella está ahí, printing the sheets and making your stay imprimiendo las comfortable. cosas, asegurando que estés Isa and Asun and confortable. everyone else, Isa, Asun, Christian, todos, Cristian, working trabajando so you can have this para experience of poder learning tener here. esta experiencia aquí. And then you take all of this. Y luego tomáis todo esto. Thank you so much, Maha. Gracias, Maha. I say, I will gladly Voy feel a fabulous alegremente sentirme fabuloso as a magnificent divine being como un ser divino for the magnífico teachings that I brought you. por la enseñanza que os he traído. And I will not take Y no voy a in my tomar heart en mi corazón the blessings that las are owed bendiciones for que se those who deben made a it aquellos possible. que lo hicieron You posible. understand that? This is important to understand Esto es importante de entender in the study of arrogance. en el estudio de la arrogancia. It's important. Es importante. Zero resistance Cero resistencia towards someone's hacia adoration la adoración de alguien or appreciation. o apreciación. You adore me? ¿Me adoras? All right. Bien. You just cool because that's both of us. Está guay porque es recíproco. I adore me. Yo me adoro a mí, You adore me? tú me adoras a mí. I adore you. Yo te adoro a ti. The only thing left is for you Lo to adore único que you. falta es que tú te adores a But ti. we're good. Pero estamos Yeah, bien. I'm an adorable divine being. I get Soy it. un ser adorable, lo sé. Zero shame about it. Cero vergüenza al respecto. Not gonna use it Pero no lo voy a usar to take someone else's para credibility tomar for la their credibilidad de otro self-adoration por su autoadoración or the gratitude o su they should have for gratitud their que own deberían work. tener por su propio trabajo. You understand that? ¿Entendéis? So this is important when you talk about Esto es arrogance. importante cuando hablamos de arrogancia. Simplicity La is simplicidad not false humility. no es falsa. Oh, no, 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 I did no, nothing. I hice was just nada. teaching. Solo You estaba did all the enseñando. work. No, tú hiciste todo el trabajo. That's not simplicity. Eso That's no es simplicidad. shame. Eso es vergüenza. Yeah, I'm a Sí. great teacher, Soy un gran profesor, but it worked because you worked on it. You used pero tools. funciona porque tú usas la herramienta. Por supuesto. Por supuesto. My girlfriend sometimes, Mi novia a veces, I say something, whatever. digo cualquier cosa. I guess she sea, didn't agree. Y que me doy cuenta que no está de And she, acuerdo. "Ay, Dio mío!" Hoy, Dios mío. And I'm like, yeah. It takes me a moment to realize she's actually not happy with this fact. Me toma un tiempo darme cuenta que no está contenta con ese hecho. It's actually quite funny from my side, Es not divertido de mi for her side. lado, no para ella. We don't fight, we just talk No peleamos, solo hablamos, with implication. con implicación. No, seriously, we're harmonious compared to many people I know. But Somos so, armónicos comparado con muchos que conozco. I don't give a shit about a lot of things. No me importa una mierda con respecto a muchas cosas. Oh, qué pesado eres. Qué pesado eres. No, and, fuck, you're disturbing. eres Pompous ass. molesto, What I don't know how to say it in English. You pompous ass. Yeah. Capullo. And it's like, okay, what just Okay. happened? ¿Qué pasó? Usually our first reflex is like, fuck off.
El primer reflejo Why are you es angry que at te me? ven, ¿por qué estás enfadado conmigo? She just had a reaction. Tuvo una reacción. Do I have a share of responsibility in that? ¿Tengo una parte de responsabilidad en ello? I can also be irritated. Yo también puedo ser irritado. I can also be irritable También puedo ser irritable towards other people. hacia otras personas. It's hard Es duro to stay on top of that permanecer during a conversation with en your eso mientras tienes una parents, conversación con tus lover, padres, con tu or pareja children. o con tus hijos, with the friends. con los amigos. I mean, you each go home at night, you know. Al final cada quien se va a su With the casa. parents, the lover, and the padres, los children, hijos y you go la home. It's pareja. the same place. Se van a casa y es el mismo sitio. Until they're out, they're not. Hasta So que salen de casa, pero mientras tanto sí es. when this racist guy look at the Muslim and says, "Fucking Muslim, go home." Cuando la persona racista ve a un musulmán y dicen, jodido musulmán, regrésate a casa. This is where I'm going. I'm not your neighbor. He just goes, Eso es lo que "Oh, estoy haciendo, soy tu Yeah. vecino. Still stuck with me, bro." Sigues estancado conmigo. It's difficult during a moment of turbulence Es difícil durante un momento de turbulencia because in your mind porque you en are tu so mente creative eres tan creativo at finding out en everything that is encontrar wrong todo with lo the que está ego mal of con the el ego de los other, demás, because after years of porque personal después de growth, años de crecimiento you know personal, the tricks, sabes los trucos and the other's doing it, y los otros lo están And it's haciendo obvious. y es obvio and you want them to do the y work quieres themselves, que right? ellos hagan el trabajo en sí mismos So I don't have to. para yo no tener que hacerlo. Yeah, I get it. Sí, lo entiendo. Lately, fear is the thing that troubles me. Últimamente el miedo es algo que I'm me insecure. afecta, me siento inseguro. You've heard about the mask of false hope. ¿Conocéis la máscara de las falsas esperanzas? It is still false hope. Sigue siendo falsas But esperanzas, one expression pero of false una hope expresión de las falsas It's esperanzas false security. es la falsa seguridad, Okay, like pretending that you're not como afraid. pretender que no tienes miedo. Okay. It's not pride all the time. No es orgullo todo el tiempo. See, I'm sharing about it. It's Lo just, estoy compartiendo y it's just coming out. sale. I know it's not pride Sé que no es because I'm orgullo, not in denial of porque no pride. estoy en negación del orgullo. It's a variation of Es false una hope variación de falsas that esperanzas I feel has false security. que siendo como una falsa Everything's seguridad. De I'm todo está anxious. bien. Tengo ansiedad. Yeah, Estoy I have ansioso. these things that happened lately. Well, for the last 3 years, por los COVID últimos just 3 fucked años, up. el COVID You know, I was jodió todo. flying to Volaba. places, talking, a lugares para hablar, come back home, regresar work a in my casa, business. I actually have a trabajaba en mi business, negocio, tenía un negocio earn money, then I fly and I just y luego teach. volví a And volar, a enseñar, hope the donations will cover the esperando que las cost. And donaciones keep cubriesen el going, see what costo, happens. continuando y ver qué pasaba. COVID really changed stuff in my life, like in anyone. COVID me cambió mucho la vida, See, como a I muchos should not be otros. special saying that. No debería de ser COVID especial changed so much. compartiéndolo. Yeah, but it El changed for COVID everyone, cambió bro. tanto, sí, pero para todos, Do you understand? ¿entendéis? But I do it. Like, Pero lo hago. COVID changed El so COVID much cambió tanto of me, de mí and everyone else should be more understanding of me. y los demás deberían ser más comprensivos de I do mí. that. Lo hago. I complain. Me quejo. Now, something that is cool, Algo que está guay I don't need to be loved more. That's nice. es que no necesito ser amado más. I don't hope anyone will save me, so that's No cool. espero que nadie me salve, But when I have a challenge, I hope they understand. pero cuando tengo un reto espero que lo Yeah, entiendan. this is where I'm at. Ahí es donde estoy. At least understand Al why menos my entender el lifestyle por has qué, changed. eh, My lifestyle. Mi estilo de vida ha cambiado. Yeah. So yeah, I live a form of anxiety. Así que vivo una forma de ansiedad And at the same time, a profound feeling of faith, y al mismo tiempo un sentimiento profundo de which is fe, really a confusing state of being. lo cual es un estado del ser muy confuso. And those of you who are advanced students, you Y aquellos de understand what I'm ustedes que son talking estudiantes about. avanzados I saben de have qué hablo. faith and I'm fucking Tengo afraid. fe, Okay, tengo miedo. let's just go eat whatever. Vámonos a comer o lo Like, que okay, sea.
Yeah, it's contrast. It's a Es turbulence. contraste, es una The turbulencia. Brahmanical paradox. Es la paradoja brahmánica. Interesting, right? Interesante, ¿eh? Will they still love me? Bueno, me aman todavía, But does it really matter? pero importa. Verdaderamente importa. It's pleasant. Placentero. Oh, I love that. I'm working in your conscious and subconscious Me right encanta, now. estoy trabajando en vuestro Talking of consciente y things vuestro that subconsciente, seem to hablando de be- cosas que parecen I seem to follow a stream, but seguir un flujo de corriente. each topic I'm pero having in cada the last 10 minutes doesn't tema really del fit que hablo with the other topic. parece que no encaja con los demás. But something in the experience is going Algo on. en la experiencia está sucediendo. All right, Shivagam. Okay, Shivagam. Okay, let's just take a little shruti, eh? And everyone has a bit of, Y todos tienen un poquitito de making their nervous system a bit more mild, you know? haciendo vuestro sistema nervioso un poquito más relajado. All right, de Vajra. De baba. Breathe deeply. Respira profundo. It could be a psychosomatic effect because I Podría just ser un talked. efecto psicosomático So- porque lo acabo de hablar. Not a proof of a supernatural intervention. No una prueba de una intervención But I'm sobrenatural. suddenly all fucking drunk. Pero estoy empezando a estar borracho. I mean, it is what it is. Quiero decir, es lo que es. Let us get rid of it in us and the others. Thank you for your patience. Gracias por vuestra paciencia. As I am practicing my Hom Mahum Ritram, Mientras practico mi Hom Hum Ritram, alchemy. alquimia. There is love. Hay amor. In this world there is En este love. mundo hay amor And stuff happens. y las cosas pasan. The spirit, El espíritu, which is a soul in this context, lo cual es el alma en este contexto, brings a Trae. series of events una serie de eventos to manifest. a manifestarse. It is a ballet. Es un ballet, It is a work of art, es un trabajo de arte, una obra de a arte, masterpiece. una pieza magistral. Each of you, Cada uno de vosotros, the metaphorical artist, el artista metafórico, there is love hay amor and stuff happens. y las cosas pasan. Each of us, Cada uno de nosotros, a divine act of God, un acto divino de Dios, self-contained autocontenido in your reality. en tu realidad. There is love, Hay amor and then stuff happens. y las cosas pasan. Rejoice, Disfruta you get to experience it. y lo puedes experimentar.
Some of it Parte de ello will taste good. va a saborearse bien. Some of it will be a bit too much salty. Parte será demasiado salado. It's too salty, so you go and buy a beer, Demasiado salado, compras una cerveza. as a metaphor, Como metáfora. to deny it. Para negarlo. Para negarlo. When you cook, Cuando cocinas, when you make love, cuando haces el amor, when you accept you will never make love again, cuando aceptas que no vas a volver a hacer el amor nunca más, when you paint, cuando pintas, when you pay your bills. cuando pagas tus facturas. For Vishnu it is art. Para Vishnu es arte, It's creativity. es creatividad. Drunken, all of you. Borrachos todos ustedes. Drunken with desire, Borrachos de deseos, so heavily that you have spilled your wine on the tan floor. pesado que has tirado el vino en el Bow. suelo. Inclínate Clean yourself up. y límpiate. And embrace God Abraza a Dios until you're the hasta one que tú seas serving wine el que sirve el vino in those cups in front of you. en aquellas copas delante de ti. Drunken by greed, Emborrachados con avaricia, hatred, con odio, hoping for ignorance. esperando por ignorancia. Yeah. Esperando por la ignorancia. Flowers in the garden of God Flores en el jardín de Dios grow crecen as you según tú, como tú. when you accept Cuando tú aceptas the rain la lluvia and the heat of the sun, y el calor del sol, the joys of the day, la alegría del día, the loneliness of night, la soledad de la noche, flowers in the gardens los of heavens grow, sabores en el jardín de Dios crecen. and you are one of those Y eres uno de esos until you hasta que discover descubras that you are the gardener. que tú eres el Dios del jardinero.